Республикӑри алӑстисен пӗрлешӗвне 300 ытла маҫтӑр кӗрет. Вӗсем куллен тӗрлӗ конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Регион шайӗнче ҫеҫ мар, унӑн тулашне те тухаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне Раҫҫейри пултарулӑх тупӑшӑвӗнче тӗрӗслерӗҫ. Унта 5 регионтан 50 ытла маҫтӑр хутшӑнчӗ. Алӑстисен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗ 2 тапхӑрпа иртнӗ. Авӑн уйӑхӗнче регионсенчи чи лайӑххисене палӑртнӑ. Халӗ вара 5 тӑрӑхри 53 ӑста йышӗнче хӑшӗ маттуртарах пулнине тӗрӗслерӗҫ. Тӳре-шаран 300 ытла ӗҫе тишкерсе малти вырӑнсене палӑртмалла. Чӑвашсем Киров, Мордва, Тутар, Архангельск тӑрӑхӗсенчи маҫтӑрсемпе тупӑшрӗҫ. Ытти регионтан, республикӑран килсе пире хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарнишӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр, вӗсене эпир тавтапуҫ калатпӑр, мӗншӗн тесессӗн хамӑрӑн кунти республикӑри, хамӑрӑн республикӑри ӑстасем тата ытти регионтан килекен ӑстасем пӗр-пӗрин ӗҫне пӑхса, хакласа тата ҫӗнӗ шухӑшсем кӗрсе малалла аталанни вӑл, эп шутлап, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек конкурссем иртни вӑл республика шайӗнче те, Раҫҫей шайӗнче те питӗ пӗлтерӗшлӗ, вӗсене ирттермелле. Конкурса Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Тӗрленӗ, тӑмран е авса тунӑ, тӗртнӗ, йывӑҫ ҫине ӳкернӗ е касса кӑларнӑ тата ытти япала хатӗрлеҫҫӗ ӗҫлеме ӳркенменскерсем. Николай Балтаев ӑста авалхи капӑрсене хатӗрлесе конкурса тӑратнӑ. Мӑй ҫыххи, кӑкӑр ҫине ҫакмалли, пуҫа тӑхӑнмалли. Чӑваш калпакӗ тӳрех куҫа тӑрӑнать. Чӑвашсем те калас пирӗн калпак ҫук теҫҫӗ, ҫӗлек ҫук, эп калап, веҫех пур. Вӗсем пирӗн 26 тӗрлӗ калпак. Кунтан тепӗр тӑратрӑмӑр, ну, эпӗ тӑратрӑм ҫакӑн пек калпак. Кунтан тепӗр шута илсен те ҫак, ну, хальхи вӑхӑтра эпир тӗре юрататпӑр. Тата ӗнтӗ ҫак хӗрлӗпе шурӑ тӗс вӑл ӗнтӗ чи кирли хальхи вӑхӑтра. Мӗншӗн эпир чӑвашсене ытларах куратпӑр ҫакӑн пек калӑпӑрлӑ. Николайӑн ӗҫӗсене тӳре-шара 3-мӗш вырӑн парса хакларӗ. 2-мӗш вырӑнта Шупашкарти алӑстин ӗҫӗсем. Ирина Федорова ытларах тӑмпа ӗҫлет. Ҫак енпе аслӑ пӗлӳ илнӗскер 20 ҫул ытла тӑм йӑвалать. Ун алли витӗр чечек лартмалли савӑт, турилкке, курка тата ытти те илемленсе тухать. Ӑмӑртӑва вӗсемсӗр пуҫне шӑнкӑравсем те илсе килнӗ. Вӗсенче пуринче те чӑваш тӗррин эрешӗ пур. Ӗҫе юратса туни Сӗнтӗрвӑрринчи Ирина Ефимовӑна та ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитернӗ. Университетра вӗреннӗ чухне чӑваш тӗррипе интересленме пуҫланӑ вӑл. 10 ҫул ӗнтӗ пике алӑран йӗппе ҫип ямасть. Хӑйӗн тӗрӗ лаҫҫи те пур. Ку тупӑшӑва хутшӑнни унӑн ҫулне малалла уҫать. Ирина тахҫантанпах хӑйӗн ӗҫӗсемпе хатӗрленӗ курав йӗркелесшӗн иккен. Пӗрремӗш вырӑна тухни ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама май парать. Конкурса йӗркелекенсем республикӑри бизнес-инкубаторпа суту-илӳпе промышленность палати, алӑстисен пӗрлешӗвӗ, Чӑваш Ен экономика министерстви тупӑшӑва хутшӑнакансен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртаҫҫӗ. Ҫак конкурсра ҫӗнтернӗ ӗҫсене ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине палӑртнӑ чухне курава тӑратӗҫ, сутлӑха кӑларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев.